Mohlahlahan tshwana mantata le hodimo ene le lekgosi holla ditlatsi di repa di lla trompetalla botjhabela e fang khedi e khutlile tseleng ba hetene ba hlabetse mokgosi a theoela ka tepo a tla fihla mogaletsi ya ka le tsena ledi e thwasitse ya le dingwana se ho kalemela marena ka je kulena o kametse a ya le dingwana ke go ka khau ya habo maneo ya habo a pile makgaola tlhakatla di la moshweshwe seamuwa motshari wa makgotla le go thodi taba ha di fihla wa jwetsuwa mohlana ga ba le bitso seiso mabe wana bo ka di ga bitsuwa o na re hello ka seiso e moholo o na re hello ka seiso e moholo ba re phala mmale re wa mo khawane batho ba motleng mothetumaole a batho ba motleng mothetumaole e ka ba go hobane le lekgakala le le moseo sintule ka kwane pakeng tsa Natala le ka Lesotho ize o sa di zwike tluwe go fepa nama le yola ba sekgoa tse ntsho tse bitswang morendi wa nteka-tekane ya ba sa fihla ya tswang ho letsiye makgwagane ho bontsha le morena o utlwile bole bokgalemela pega di boye go ka Mosotho o fitile bosiwa feta ka meswara ka dikgogo a lebella dilemela o hlaha to sa hlapele ho dinaledi ka morao ga hlaga makolobe mphatlalatsane ya be se itswa tsatsi la tšhaba lemela tshapa hama mogaletsi ya re ka letsena ledi il tsaitse al dingwana ke eo ya ho balla ya sheba matsieng e kene masego tsatsi le rapa ka motshega wa mantsiwa ha tsatsi le tlhasamela dithaba utlwa mmusi o dumedisa morena di rishete ba dumedisa morena ba re evening seiso sa le go thodi re a bona o hagetse mokwena re bona dieta ha go etsa nto go ipaka o lesole la ha o makopo ile kgopotso qaphametseng yo le ka sinodi o isi o nna dile thabang mohala ha ikhala le ditoropo ha dumedisa morena o re hele le phako ya le musa matlakeng ke re bisi re bona ha sina puo ho ba ngwana morena ya ba o pere di boye ya ba di ya boya go apalama ba hlankana ba mohlole hodimo itsa fihla maseru ha toropo ma qalang ho lahla dipere ya khogwela pokola muso e phasa e mabanta di tshepe ha bo yone mohlahla ya utsose ya kakata ya sunyang go hodima sporo mosia o ntsha ka mahanana thokwa ya fihla ya tšhentšha khole boruku nokeng e bitswa mokhomazi o tokwa ha lengolo le bala ba re ha le khutle le boele hae le ema seru toropong mo e re ha le fihla teng maqheku a teng a le phallele ho bile ditshela ho bitse melele qetellong ha fihla diphamola go ba ha bitswa le dioditse ha masopa ha le lona di jamatekwane tlo ho le tlo mamela e ne re ha le tswa dikakaneng le nno le tseba go ka seiso ya kgaola ya